Desde siempres, l'alcohol acompáñanos nos ámbitos sociales, ye una de les drogues más consumíes a nivel global, y tamién una de les que más dañu fai. Na película de güei, esquizamos en qué contestos, por qué y pa qué consumimos alcohol. Güei agüeyamos otra ronda. Cuatro profesores d'institutu embárquense nun esperimentu sociolóxicu, nel que caúnu d'ellos tendrá que caltener la tasa d'alcohol nel so cuerpu al mesmu nivel mientres la so vida diaria, intentando demostrar d'esa manera que pueden ameyorar en tolos aspeutos de la so vida. Lo qu'entama como una comedia acaba tornándose escontra'l drama social, dexándonos ver temes como l'autoestima, el mieu al fracasu o l'aceptación. Tou ello acompañáu, por supuestu, del alcohol. El director Thomas Vinterberg xúnese de nuevo al actor Mads Mikkelsen nesta película que, presentada en 2020 nel Festival de San Sebastián, llevóse'l premiu de la crítica y el premiu al meyor actor. Ensin pretender dir más allá de lo qu'ufierta, Otra ronda ye una historia que puede quedase curtia en dellos aspeutos, pero que de xuru nos fadrá cavilgar la próxima vegada que vayamos de copes colos nuesos collacios.